kontrol AHU atau rooftop air conditioner. Dua sistem, dua kompresor. Sini ada beberapa menu sebagai monitoring ya. Ada temperatur log, ini sebagai untuk merekam temperatur ruangan. Ada alarm list. Nah, ini untuk mengetahui error atau protect pada sistem. Ada maintenance untuk mengecek masing-masing input dan outputnya. Nah, misalkan untuk alarm, nah ini berarti sistem mengalami fault atau kerusakan ya. Kita bisa lihat di alarm listnya. Di sini misalkan ada high pressure-nya yang protect. Nah, untuk reset alarm ya. Nah, ini posisi apabila sistem normal ya. Nah, ini untuk temperatur settingnya. Oke, demikian ya.